Bawang Ngeri episode 43. Pesta Hantu, tingkat 4 yang seram. Prolog, tingkat 4. Hong Kong adalah bandar yang tidak pernah tidur, metropolis di mana tradisi kuno bertembung dengan kemodernan. Namun, di bawah lampu neon dan jalan yang sibuk, terdapat dunia yang diselubungi bayang-bayang, alam di mana masa lalu melekat pada masa kini, enggan dilepaskan. Ini adalah cerita hantu Hong Kong, tempat di mana orang hidup dan orang mati berkongsi ruang yang sama, walaupun hanya untuk sementara waktu. Di tengah-tengah bandar, di pinggir bangunan pencakar langit dan lorong-lorongnya, terletak sebuah bangunan kediaman lama. Ia berdiri tegak, tanpa disedari di kalangan binaan yang lebih baharu, fasadnya yang usang menjadi bukti kepada peredaran massa. Bangunan itu telah menyaksikan generasi penyewa datang dan pergi, namun ia memegang rahasianya dengan erat. Antara yang tahu, kononnya tingkat 4 bangunan ini terkutuk. Tidak ramai yang bercakap mengenainya, dan lebih sedikit lagi yang berani tinggal di sana. Mereka yang telah tinggal cukup lama menceritakan kisah pertemuan hantu, bayang-bayang yang mengintai di sudut, dan pintu yang terbuka dan tertutup dengan sendirinya. Tetapi cerita-cerita ini bukan sekadar bualan kosong. Mereka adalah amaran, bisikan ditiup angin kepada mereka yang sudi mendengar. Karena di kota ini, di mana garis antara yang hidup dan yang mati kabur, ada perkara yang bergelora di malam hari, perkara yang mendambakan lebih daripada sekadar persembahan. Dan apabila pesta hantu juga dikenali sebagai semakin hampir, tabir antara dunia semakin tipis, membolehkan roh-roh menyeberang ke alam yang hidup. Ini adalah kisah lintasan sedemikian tentang kengerian yang bersembunyi di dalam bayang-bayang tingkat 4 dan tentang mereka yang berani membongkar rahasianya. Tetapi amaran, tidak semua cerita mempunyai pengakhiran yang menggembirakan, dan beberapa kebenaran lebih baik dibiarkan terkubur pada masa lalu. Bab 1. Ketibaan. Rachel Wong berdiri di pintu masuk rumah baharunya, sebuah apartemen sederhana di bangunan usang di pinggir Kowon. Sewanya murah, hampir mencurigakan, tetapi sebagai juru gambar bebas yang bergelut, dia tidak mampu untuk menjadi pemilih. Dia telah berpindah ke Hong Kong dari Vancouver, berharap dapat menyambung semula dengan asal-usulnya semasa meneruskan kerjayanya. Bandar itu sentiasa mempesonakannya, campuran lama dan baharu, tenaga tanpa henti yang seolah-olah berdenyut di jalan-jalannya. Tetapi ketika dia merenung lorong yang bercahaya malap menuju ke apartemennya di tingkat 4, perasaan tidak senang menyelinap di dalam dirinya. Naik lift agak meresahkan. Mesin lama itu berderit dan mengerang semasa ia naik. Lampu berkelip-kelip seolah-olah berjuang untuk terus menyala. Bangunan itu sendiri adalah peninggalan dari masa yang lain, dengan koridor sempit, cat mengelupas, dan bau hapak yang kelihatan berlarutan tidak kira berapa banyak tingkap dibuka. Tetapi keadaan bangunan itu tidak mengganggu Rachel. Ia adalah sesuatu yang lain, sesuatu yang dia tidak boleh meletakkan jarinya. Saraf sahaja, dia bergumam sendirian, menghilangkan perasaan itu sambil menolak pintu ke apartemennya. Ia kecil tetapi selesa, dengan pemandangan jalan di bawah. Perabotnya jarang, hanya katil, sofa, dan meja kecil. Tetapi ia cukup untuk keperluannya. Dia sentiasa mengutamakan kesederhanaan, percaya bahwa kekacauan hanya mengalihkan perhatian daripada intipati kehidupan. Semasa dia mula membongkar barang-barangnya, Rachel melihat sebuah kuil kecil di sudut ruang tamu. Ia adalah persediaan yang mudah, pemegang kemenyan, beberapa persembahan buah-buahan, dan patung kecil dewa yang tidak dikenalinya. Penyewa sebelum ini pasti meninggalkannya, fikirnya. Dia tidak begitu beragama, tetapi dia telah dibesarkan dalam keluarga yang menghormati cara lama. Jadi dia memutuskan untuk meninggalkan kuil itu sebagaimana adanya. Terasa salah untuk mengganggunya. Malam itu, semasa Rachel berbaring di atas katil, dia tidak dapat menghilangkan perasaan bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Pangsapuri itu senyap, kecuali bunyi lalu lintas dari jalan di bawah sekali-sekala. Tetapi ada rasa berat di udara, rasa diperhatikan. Dia memberitahu dirinya itu hanya ketidakbiasaan tempat itu, kebaruan persekitarannya. Namun, ketika dia tertidur, dia menyangka dia mendengar bisikan samar suara memanggil namanya.
Bab 2, Perayaan Hantu. Minggu pesta hantu tiba dengan panas yang menindas musim Hong Kong panas. Jalan-jalan dipenuhi dengan pemandangan dan bunyi perayaan, gerai yang menjual kertas persembahan, keluarga yang menyediakan jamuan untuk arwah, dan bau kemenyan yang tebal di udara. Rachel pernah mendengar tentang festival hantu sebelum ini, tetapi mengalaminya secara langsung adalah sesuatu yang sama sekali berbeza. Seolah-olah seluruh bandar telah berubah, tenaga bertenaga yang selalu dikaitkan dengannya Hong Kong digantikan dengan suasana yang suram dan ngeri. Walaupun meriah, Rachel tidak dapat menghilangkan perasaan gerun yang menyelubungi dirinya sejak berpindah ke apartemen. Kegelisahan yang menyapanya pada hari pertama semakin menjadi-jadi. Dia mula mendengar bunyi aneh pada waktu malam, keriut papan lantai, gemerisik kertas, dan kadangkala bunyi seseorang atau sesuatu berbisik di luar pintunya. Dia coba mengabaikannya, meyakinkan dirinya bahwa itu hanyalah khayalannya. Tetapi jauh di lubuk hati, dia tahu ada sesuatu yang tidak kena. Pada suatu petang, semasa dia berjalan pulang, Rachel melihat sekumpulan orang berkumpul di sekitar api kecil di jalan. Mereka sedang membakar persembahan kertas. Api memancarkan bayang-bayang yang panjang dan berkelip-kelip di atas turapan. Dia memerhati ketika mereka melipat kertas-kertas itu dengan teliti menjadi bentuk yang rumit sebelum melemparkannya ke dalam api. Ia adalah ritual yang telah dilihatnya berkali-kali sebagai seorang kanak-kanak, tetapi menyaksikannya sekarang, dalam konteks situasi semasanya, membuatkan tulang belakangnya menjadi sejuk. Awak oke. Satu suara memecahkan pikirannya. Rachel menoleh melihat seorang wanita tua berdiri di sebelahnya. Dia bertubuh kecil dan kelihatan lemah, dengan wajah yang peramah yang dilapisi usia. Awak kelihatan bermasalah, kata wanita itu, suaranya lembut. Rachel tersenyum paksa. Saya oke, cuma penat sikit. Sudah seminggu yang panjang. Wanita itu mengangguk, matanya mengecil sedikit sambil meneliti Rachel. Awak baru di sini, bukan? Ya, saya baru berpindah beberapa hari yang lalu, jawab Rachel. Riak wajah wanita itu bertambah serius. Berhati-hati semasa perayaan, katanya. Ini adalah masa apabila roh berjalan di kalangan kita. Mereka lapar dan resah. Jika Anda tidak berhati-hati, mereka mungkin melekat pada Anda. Rachel berasa menggigil di tulang belakangnya. Apa maksud awak? Wanita itu memandang sekeliling seolah-olah memeriksa sama ada orang yang mendengar. Ada tempat di bandar ini di mana roh lebih kuat, di mana selubung antara dunia kita dan dunia mereka tipis. Bangunan Anda, ia mempunyai sejarah. Banyak jiwa telah melalui sana, sebahagian daripada mereka tidak begitu aman. Jantung Rachel mula berdegup kencang. Sejarah macam mana? Wanita itu teragak-agak sebelum menjawab. Semasa perang, ramai orang mati di bangunan itu. Ada yang mengatakan semangat mereka tidak pernah pergi. Orang lain mengatakan bangunan itu telah dikutuk lama sebelum itu, bahwa ia dibina di atas tanah di mana perkara yang mengerikan berlaku. Rachel merasakan gelombang loya melanda dirinya. Dia sentiasa ragu-ragu dengan cerita hantu, tetapi ada sesuatu tentang nada wanita itu yang membuatkan dia mempercayai setiap perkataan. Jika Anda mendengar sesuatu yang pelik, atau jika Anda rasa seperti ada sesuatu sedang memerhatikan Anda, jangan abaikan, sambung wanita itu. Dan apa sahaja yang kamu lakukan, jangan jemput mereka masuk. Dengan itu, wanita itu berpaling dan berlalu pergi, meninggalkan Rachel berdiri sendirian dalam cahaya lampu jalan yang malap. Dia mahu menepis kata-kata wanita itu sebagai karut, tetapi dia tidak boleh. Bukan selepas semua yang berlaku sejak dia berpindah. Malam itu, semasa Rachel berbaring di atas katil, bisikan itu kembali. Mereka lebih kuat kali ini, lebih mendesak. Dia dapat mendengar namanya dipanggil berulang kali dengan suara yang bukan miliknya. Dia menarik selimut ke atas kepalanya, coba menghalang bunyi itu, tetapi ia tidak berguna. Bisikan itu seolah-olah datang dari dalam pikirannya, bergema dalam kegelapan. Tiba-tiba, pintu rumahnya diketuk dengan kuat. Rachel terkaku, jantungnya berdegup kencang di dada. Dia menunggu, berdoa bahwa itu hanya khayalannya. Tetapi ketukan itu datang lagi, kali ini lebih kuat. Dia bangun dari katil,
Kakinya menggigil dan perlahan-lahan menuju ke pintu. Dia mendekatkan telinganya ke telinga, mendengar sebarang bunyi, tetapi tiada apa-apa. Dia mencapai tombol pintu, tangannya menggigil, tetapi baru sahaja dia hendak memusingnya, dia teringat amaran wanita itu, jangan jemput mereka masuk. Rachel menarik tangannya kembali seolah-olah tombol pintu telah membakarnya. Dia mengambil langkah menjauhi pintu, nafasnya tercungap-cungap. Ketukan itu berterusan, lebih panik sekarang, seolah-olah apa sahaja yang ada di sebelah sana terdesak untuk masuk. Dan kemudian, tiba-tiba karena ia telah bermula, ketukan berhenti. Kesunyian yang menyusul memekakkan telinga. Rachel berdiri di sana untuk apa yang dirasakan selama-lamanya, menunggu sesuatu, apa-apa sahaja, berlaku. Tetapi apartemen itu tetap sunyi. Dia berundur dari pintu, pikirannya ligat. Apa yang berlaku kepadanya? Adakah dia hilang akal? Atau adakah sesuatu yang benar-benar jahat sedang bermain? Dia tidak tahu apa yang perlu dipercayai lagi. Apa yang dia tahu ialah dia ketakutan, dan perayaan masih jauh dari berakhir. Bab 3. Kuil. Keesokan harinya, Rachel tidak dapat menghilangkan peristiwa malam sebelumnya dari pikirannya. Dia coba menjalani rutin hariannya, tetapi ketakutan itu berlarutan, menggerogoti tepi pikirannya. Dia mengelak dari tingkat 4 sebanyak mungkin, memilih untuk menaiki tangga berbanding lift, walaupun ia bermakna pendakian yang lebih lama. Dia tidak mahu bersendirian di ruang terkurung itu, tidak selepas apa yang berlaku. Semasa dia menaiki tangga, dia tidak dapat mengelak daripada melihat betapa sunyinya bangunan itu. Tiada bunyi penyewa lain, tiada kanak-kanak bermain di lorong, tiada jiran bersembang. Seolah-olah seluruh bangunan itu telah ditinggalkan, meninggalkannya sebagai satu-satunya penghuni. Apabila dia tiba di apartemennya, dia teragak-agak sebelum membuka pintu. Ingatan tentang ketukan itu masih segar dalam pikirannya, dan dia takut akan apa yang mungkin dia temui di dalam. Tetapi lorong itu kosong, dan pintunya dikunci, sama seperti dia meninggalkannya. Dia membuka kuncinya dan melangkah masuk, matanya mengimbas bilik untuk sebarang tanda gangguan. Segala-galanya betul-betul seperti yang dia tinggalkan, tetapi rasa tidak senang itu tetap ada. Pandangan Rachel jatuh pada tokong di sudut ruang tamu. Persembahan itu tidak disentuh, dan tempat kemenyan kosong. Dia tidak pernah memberi banyak perhatian kepada kuil itu sebelum ini, tetapi kini ia seolah-olah menariknya. Seolah-olah ia memegang jawaban kepada kejadian aneh di apartemennya. Dia berlutut di hadapan kuil, memeriksa patung itu dengan teliti. Ia adalah sosok lama, ciri-cirinya dipakai dari tahun pendedahan kepada unsur-unsur. Wajah dewa itu tenang, tetapi ada sesuatu pada matanya yang mengganggunya. Mereka seolah-olah mengekorinya, memerhati setiap gerak-gerinya. Tanpa berpikir, Rachel menghulurkan tangan dan menyentuh patung itu. Sejurus jarinya menyentuh batu sejuk itu, sentakan elektrik menerpa tubuhnya, dan dia berundur karena terkejut. Bilik di sekelilingnya seakan-akan melengkung dan berpusing, dinding menutupnya apabila udara semakin tebal dengan bau kemenyan. Dia mendengar suara, rendah dan mengancam, berbisik di telinganya, tetapi dia tidak dapat memahami kata-kata itu. Bunyi itu menyebabkan tulang belakangnya menggigil, dan dia berundur dari kuil, jantungnya berdegup kencang. Pikiran Rachel bercelaru. Dia tidak tahu apa yang perlu dipercayai lagi. Bahagian rasionalnya ingin menolak segala-galanya sebagai kebetulan, akibat tekanan dan kurang tidur. Tetapi bahagian yang telah membesar mendengar cerita hantu dan tahyul tahu bahwa ada sesuatu yang tidak kena. Dia memerlukan jawaban, tetapi dia tidak tahu di mana untuk mencarinya. Wanita dari festival itu telah menyebut bahwa bangunan itu mempunyai sejarah, bahwa perkara yang mengerikan telah berlaku di sana. Rachel memutuskan untuk menyiasat lebih lanjut, berharap mengetahui lebih lanjut tentang masa lalu bangunan itu dapat membantunya memahami perkara yang berlaku. Dia menghabiskan beberapa hari berikutnya meneliti sejarah bangunan itu. Apa yang dia temui hanya menambah rasa takutnya. Bangunan itu telah dibina semasa pendudukan Jepun di Hong Kong, dan ia telah berfungsi sebagai hospital sementara untuk tentara yang cedera. Ramai telah mati di dalam temboknya,
Semangat mereka gelisah dan berdendam. Selepas perang, bangunan itu telah ditukar menjadi Pangsapuri, tetapi hantu itu berterusan. Penyewa melaporkan bunyi aneh, suhu turun secara tiba-tiba, dan penampakan figura hantu. Beberapa orang telah membunuh diri mereka sendiri, didorong oleh siksaan roh yang tidak henti-henti. Semasa Rachel membaca akaun, dia mula melihat satu corak. Haunting adalah paling sengit di tingkat 4, tempat dia tinggal. Kisah-kisah itu sangat mirip dengan pengalamannya sendiri. Bunyi yang tidak dapat dijelaskan, ketukan hantu, dan perasaan sedang diperhatikan. Semakin dia membaca, semakin dia menyadari bahwa dia tidak keseorangan dalam penderitaannya. Tetapi ada satu akaun yang menonjol daripada yang lain. Ia adalah kisah seorang lelaki yang tinggal di apartemen tepat di atasnya, di tingkat 9. Dia telah melaporkan gangguan yang sama, bisikan, ketukan dan bayang-bayang, tetapi kisahnya berakhir dengan cara yang berbeda. Pada suatu malam, semasa pesta hantu, dia telah melakukan ritual untuk menghalau roh-roh itu. Dia telah membakar kemenyan, mempersembahkan makanan, dan membaca doa, dengan harapan dapat menenangkan jiwa yang gelisah. Keesokan paginya, dia ditemui mati di apartemennya. Punca kematian tidak pernah ditentukan, tetapi mereka yang mengenalinya percaya bahwa dia telah menimbulkan kemarahan roh-roh itu dengan coba mengusir mereka. Rachel merasakan peluh sejuk keluar di dahinya. Dia menyadari bahwa kuil di apartemennya mungkin ditinggalkan oleh penyewa terdahulu sebagai cara perlindungan. Tetapi sekarang dia telah mengganggunya. Dia takut bahwa dia telah melepaskan sesuatu yang jauh lebih buruk. Malam itu, Rachel memutuskan untuk melakukan ritual itu sendiri, dengan harapan dapat menenangkan roh yang menghantuinya. Dia mengumpulkan kemenyan, makanan, dan persembahan kertas, seperti yang dilihatnya semasa perayaan itu. Dia menyediakan persembahan di hadapan kuil, menyalakan kemenyan, dan mula membaca doa yang ditemuinya dalam penyelidikannya. Semasa dia melaungkan, udara di dalam bilik menjadi lebih sejuk, dan bayang-bayang kelihatan semakin gelap. Bisikan itu kembali, lebih kuat kali ini, suara mereka bercampur dengan suaranya sendiri. Tangan Rachel terketar-ketar sambil meneruskan ritual itu, jantungnya berdegup kencang di dada. Tiba-tiba, pintu apartemennya terbuka dengan kuat. Kekuatannya menghantar tiupan angin ke dalam bilik, menaburkan persembahan dan memadamkan kemenyan. Rachel menjerit, menjatuhkan persembahan kertas sambil tersadung ke belakang. Bayang-bayang di dalam bilik itu bergabung menjadi satu figura yang gelap, bentuknya tidak jelas tetapi sangat menakutkan. Ia bergerak ke arahnya, matanya bersinar dengan cahaya jahat. Rachel berundur ke belakang, pikirannya ligat mencari jalan untuk melarikan diri. Tetapi figura itu terlalu pantas, menutup jarak antara mereka dalam sekelip mata. Ia menjangkau, tangannya melalui dadanya seolah-olah dia diperbuat daripada udara. Rachel tercungap-cungap, badannya membeku di tempatnya apabila gelombang sejuk melanda dirinya. Sentuhan figura itu seperti ais, melemahkan kehangatan dari tubuhnya dan mengisinya dengan ketakutan yang mendalam dan melumpuhkan. Perkara terakhir yang dilihatnya sebelum dia tidak sadarkan diri ialah wajah figura itu, dipintal dengan senyuman pelik. Bab 4. Kehilangan. Rachel tersedar apabila mendengar bunyi teleponnya berdering. Dia terbaring di atas lantai apartemennya, badannya sakit dan kesejukan. Peristiwa malam sebelumnya kembali bergegas, dan dia duduk, jantungnya berdegup kencang. Pangsapuri itu gelap, satu-satunya cahaya yang datang dari cahaya samar lampu jalan di luar. Kuil di sudut tidak terganggu, persembahan bertaburan di lantai. Tidak ada tanda-tanda sosok gelap itu, tetapi ingatan tentang kehadirannya berlarutan, seperti bayangan di belakang pikirannya. Dia mencapai teleponnya dan melihat bahwa itu adalah rakannya Emily yang menelepon. Emily adalah satu-satunya orang yang Rachel ceritakan tentang kejadian aneh di apartemennya. Dia telah menolaknya pada mulanya, menganggapnya sebagai tekanan, tetapi apabila peristiwa itu menjadi lebih sengit, Emily pun mula risau. "Rachel, awak oke tak?" Suara Emily dipenuhi kebimbangan. "Saya telah coba menghubungi awak sepanjang hari." Rachel melihat masa dan menyadari dengan terkejut bahwa sudah lewat petang. Dia tidak sadarkan diri selama berjam-jam.
Saya baik-baik saja, kata Rachel. Suaranya bergetar. Saya tidak tahu apa yang berlaku. Awak masih di Pangsapuri. Awak nak saya datang ke? Tanya Emily. Rachel teragak-agak. Dia tidak mahu mengheret-rakannya ke dalam mimpi ngeri ini, tetapi pada masa yang sama, dia takut bersendirian. Ya, tolong, kata Rachel. Saya tidak mahu berada di sini sendirian. Saya akan ke sana secepat mungkin, janji Emily. Rachel meletakkan telepon dan coba mengumpul dirinya. Dia perlu keluar dari apartemen untuk mendapatkan udara segar dan mengosongkan pikirannya. Dia mencapai kotnya dan menuju ke pintu, tetapi ketika dia mencapai tombol pintu, dia merasakan gelombang loya menyelubungi dirinya. Pikiran untuk meninggalkan apartemen memenuhi dia dengan ketakutan yang tidak dapat dijelaskan, seolah-olah ada sesuatu yang menghalangnya daripada pergi. Dia memaksa dirinya untuk membuka pintu, tetapi sebaik sahaja dia melangkah ke lorong, dinding kelihatan menutup di sekelilingnya. Udara tebal dan menindas, dan bayang-bayang seolah-olah berdenyut dengan kehidupan mereka sendiri. Rachel tersandung kembali ke dalam apartemen, nafasnya cetek dan panik. Dia menutup pintu dan bersandar padanya, badannya menggigil. Dia tidak paham apa yang berlaku, tetapi dia tahu satu perkara yang pasti, dia tidak boleh pergi. Apabila Emily tiba, Rachel telah meringkuk di atas sofa, dibalut dengan selimut. Emily memandang sekali wajah kawannya yang pucat, seri dan tahu ada sesuatu yang tidak kena. Rachel, apa yang berlaku? Tanya Emily sambil duduk di sebelahnya. Saya tidak tahu, bisik Rachel. Saya coba untuk pergi, tetapi saya tidak boleh. Seperti ada sesuatu yang menahan saya di sini. Riak wajah Emily bertambah serius. Kamu perlu keluar dari apartemen ini. Apa sahaja yang berlaku di sini, ia tidak selamat. Rachel mengangguk, tetapi dia tahu ia tidak semudah itu. Ketakutan yang menguasai dirinya lebih daripada sekadar psikologi, ia adalah sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang mencecah jiwanya. Saya akan membantu Anda mengemas barang-barang Anda, kata Emily. Kamu boleh tinggal di tempat saya sehingga kami mengetahui perkara ini. Rachel bersetuju, tetapi apabila mereka mulai mengemas barang-barangnya, suasana di apartemen itu menjadi lebih berat. Lampu berkelip, dan suhu menurun, seolah-olah bangunan itu sendiri bertindak balas terhadap kehadiran mereka. Tiba-tiba, terdengar bunyi dentuman kuat dari ruang tamu. Kedua-dua wanita terkaku, mata mereka terbeliak ketakutan. Emily mengambil lampu suluh dari bagnya dan perlahan-lahan menuju ke sumber bunyi. Kuil itu telah dirobohkan, patung itu terbaring pecah di atas lantai. Udara pekat dengan bau kemenyan, walaupun tidak ada yang dinyalakan. Emily menoleh ke arah Rachel, mukanya pucat. Kita perlu pergi, sekarang. Tetapi ketika mereka menuju ke pintu, suhu menurun lebih jauh, nafas mereka kelihatan dalam udara beku. Dinding kelihatan menutup di sekeliling mereka, bayang-bayang semakin gelap dan lebih menindas. Rachel merasakan tangan sejuk di bahunya dan menjerit, tetapi apabila dia berpaling, tiada sesiapa di sana. Bayang-bayang itu bergerak, beralih dan berpusing seolah-olah mereka hidup. Lari. Emily menjerit, memegang lengan Rachel dan menariknya ke arah pintu. Namun belum sempat mereka sampai, pintu dihempas kuat dengan bunyi dentuman yang memekakkan telinga. Bilik itu menjadi gelap, dan bisikan itu kembali, lebih kuat, lebih mendesak, seolah-olah roh-roh itu marah. Rachel merasakan berat di dadanya, dan dia jatuh ke lantai, tercungap-cungap. Emily coba membantunya bangun, tetapi dia juga bergelut untuk bernafas, udara tebal dengan kuasa yang tidak kelihatan. Perkara terakhir yang dilihat Rachel sebelum dia pingsan ialah sosok gelap yang berdiri di sudut, matanya bersinar dengan niat jahat. Bab 5. Kesudahannya. Apabila Rachel terjaga, dia terbaring di atas katil hospital, badannya lemah dan letih. Emily duduk di sebelahnya, wajahnya terukir kebimbangan. Apa yang berlaku? Rachel bertanya, suaranya hampir tidak berbisik. Emily teragak-agak sebelum menjawab. Entahlah. Kami berdua pingsan, dan apabila saya bangun, awak tidak sadarkan diri. Saya menelepon ambulans,
Tetapi mereka tidak menemui apa-apa yang tidak kena secara fisikal dengan awak. Rachel memejamkan matanya, ingatan tentang sosok gelap itu masih segar dalam ingatannya. Ia adalah apartemen. Ada sesuatu yang jahat di sana. Emily mengangguk. Saya percaya awak. Kami perlu membawa kamu keluar dari sana untuk selamanya. Tetapi apabila mereka kembali ke apartemen untuk mengambil barang-barang Rachel, mereka mendapati bahwa pintu telah dibuka secara paksa dan seluruh tempat itu telah digeledah. Kuil itu telah hilang dan terdapat simbol-simbol aneh yang dilukis di dinding dalam apa yang kelihatan seperti darah. Rachel merasakan gelombang loya melanda dirinya. Kita perlu pergi sekarang. Mereka tidak mengambil sebarang peluang, mengemas apa sahaja yang mereka boleh dan meninggalkan apartemen secepat mungkin. Rachel tinggal bersama Emily buat sementara waktu, tetapi peristiwa beberapa hari lalu terus menghantuinya. Dia mula mengalami mimpi ngeri, penglihatan gelap dan berpintal tentang sosok gelap yang telah menyiksanya di dalam apartemen. Mimpi itu sangat jelas sehingga dia akan bangun dalam peluh sejuk, jantungnya berdebar di dadanya. Emily coba menenangkannya, tetapi Rachel dapat melihat ketakutan di mata rakannya. Mereka berdua tahu bahwa sesuatu telah mengikuti mereka dari apartemen, sesuatu yang tidak bersedia untuk dilepaskan. Semakin hari berlalu, mimpi ngeri semakin teruk. Rachel mula melihat sosok gelap itu walaupun pada waktu terjaga. Bayang-bayang mengintai di tepi penglihatannya. Dia coba memberitahu dirinya bahwa itu hanyalah khayalannya, hasil daripada trauma yang dia alami. Tetapi jauh di lubuk hati, dia tahu perkara sebenar. Roh-roh dari apartemen telah melekat padanya, dan mereka tidak akan melepaskannya. Ritual yang dilakukannya hanya menimbulkan kemarahan mereka, dan kini mereka bertekad untuk membayarnya. Epilog, The Return. Rachel akhirnya berpindah dari Hong Kong, dengan harapan bahwa jarak antara dirinya dan bandar akan membawanya kedamaian. Tetapi tidak kira kemana dia pergi, bayang-bayang mengikuti. Dia dapat merasakan mereka memerhatikannya, menunggu masa yang sesuai untuk menyerang. Mimpi ngeri berterusan, dan dengan setiap satu, sosok gelap itu semakin kuat, lebih nyata. Rachel tahu bahwa ia hanya menunggu masa sebelum ia mengejarnya. Pada suatu malam, ketika dia berbaring di atas katil, dia mendengar bunyi yang dikenali, ketukan di pintu. Hatinya menjadi beku, dan dia menoleh untuk melihat sosok gelap berdiri di kaki katilnya, matanya bersinar dengan cahaya jahat. Rachel tahu bahwa tiada jalan keluar. Arwah akhirnya datang untuknya, dan kali ini tiada jalan keluar. Perkara terakhir yang dilihatnya sebelum kegelapan menyelubunginya ialah senyuman berpintal dari sosok gelap itu, dan dia tahu bahwa mimpi ngerinya baru sahaja bermula. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.